nang hello ni karti thai pulam kan arjan non ni phai kep ani pen lang pon long ekpo labang so lamarjan lake teke langjun ahawar pen kabonda pan rata phan panong pilo ni phai kep pen paklang pon po mate lang pon long pe lase do an karbi rata phan ke lang dun pep pen rd nang ki pidun ji aphansi committee akin pen ka chuni report athe mena karbi alam arjan mena akhai jong se rd ki pidun de pulote kaprek akhai pen ke rd nang pidun ik elo lase mena lamkan mate mena akhai aphansi panong lupot ning thelo rat ahir jume longpu pusi lapen kachunungri mate je pachini pon lapen kilanga nam lake proke lapen tharoi sipen longpot ekji adim lake dhuniram tiso cinema hall dok mukalong si longpon labangso alam kan arjan mate kang pupon lake hawar ke hat mla dorsing rong hang lapen karbi film producer dhuniram tiso atum chitong dun se mate rd pidun si alam kan arjan ingpu pilo dok muka pen arjun hanse report news 18 bisu film pangkupon long namangke film film kapangso sepadan tanglo producer tum tak pai kedilo en ini tum manta ini langli kang dua melo itu lompon itu da pai kedilo si dili dengi uya lama belo atu si ado we bidi sore koson si kitlem na nai ma pula langli patan tuna nili jek pe litum karbi lamangso film lamangso producer tumha ke kam tu tumha cepadan tumha an bangke Double the D. Berarti ini masuk. Tuh dulu nih, ektor mana? भी जोनेल करबी यूथ फेस्टिवल matang dela Durga Puja labang so porhut tak dok muka bakpani hawar alom tum film isi paklang pom no nang helo ne kai chithi po film silabang so film pini ke hai Dhuniram Tiso langli Karbi Film Society along advisor langli ke prominent film producer lo langli ke national international awardee bangfulo langli rideng pensing pupon lo pen tumta chetong dun lo ningarong lo pente labang lapuson taksi non uwe kimi atum la Karbi labang so film labang so pensi itu metang pindeng sumpot elam lo ningarong lo pini Karbi cinema isi amahang tek lo Karbi yang long ke cinema kasomar ba cinema kelang thang atmosfera we pin penta la inot bahini aninge hang ba kabor iya jo ini laso cinema klang lo laso la cinema klang lo te bang nike pupo film is the fourth pillar of a nation, a pillar of a nation. Fourth pillar po bang press lo isia pillar lo the most potent tool of a nation po cinema pan ke pu la si cinema yang si klang lo plote itum Karbi khai pan ke melo lun tomo la hai chan po apen Karbi alam arjanta plang pu bang plang pu bang khai tami nang chini po sita Karbi cinema ke kisung pene dopek holisia we pin apen la puja hosi ba festival la hosi la hai suli chot la so adin bahire ta beleg adim beleg nahok ken hajar port ame suli sita itum da Karbi ang long ke lang bang we ako public itum da ko pitong chumat hatne thanga sini ne cinema nangalang dunta lang pami mi utpada repola nili cinema hall lang tum sini lo dak cinema paklang aling ta
Sinema ke munut ke do teknologi sita arlo ke langle tiket en langle la ini la puri pora tum jor jobosi pen lut po ako nang chon po pen hala po la anu ngonat ke ekdom methana ok pen la hor pen ini ta jor ret la tum ta chodam ret ako yong si la hai yong si plung yi pulo te sinema da lang bang aveda ti la si la son a situation a hot la son sinema ek lang ke la ni ngarong kam lo la pen penap sarlong da tiger pu di pu penap ke premier so do la so sinema rap nang ke tudun pet pen imithang karbia lam kanarjan ansusi ke paprang dun thekji lapen ansusi kirung pang tui dun thekji aphan dogwe ladak mahamaya mate ladak dongmukak arat to phanchuning ripon lo pina ada pen la salam kanarjan along arong nang chipi dunji nang ke lang dunji aphan si suri nilitum ahin pen chuning ripon padikrim iglo kardo kipak nam ta dim lahan lo ladak dongmukak dhoniram tusu selama holong si paklang ponpo lasi atiket nam ke lalo sika truck kep doji lapen sika pharoi si do bangke sukilong po sika truck kep to bangke lake long le thak mate tarpulin la step plaster long si la alang le tumi